Melek. Ya rahat bir nefes al artık. Kendin duymuşsun işte. Mithat şikayetçi olmamış. Başak bana nasıl baktığını görseydin korkumu anlardın. Uğraşacak oğlumla. Ya öfkesi taze. Ortalık bir durulsun. Ben Nefise halayla konuşurum. O da Mithat'la konuşur. Hem onlar da istemez meselenin büyümesini. Ne bileyim işte. İçim hiç rahat değil. Melek, bir sal. Böyle bir rahat bırak kendini. Ya kötü düşünme ne olur. Ya daha fazlası yok ki bunun. Gördün göreceğini. Dipteyim değil mi? Ben çocuklarla bu haldeyken ne yapardım sen olmasan? Biz beraber büyüdük Melek. Arkadaşınım ben senin. Gidişine gönül koymadın mı? Koydum elbet. Ama ne olursa olsun yanında dururum. Yettiğim yere kadar ne gerekiyorsa yaparım senin için. Sağ ol ben. Ne diyeyim bilmiyorum ki. Sana karşı da boynum bükük. Vefasızlığın bahanesi olur mu? Gençlikte, cahillikte. Ama ben gittiğimden beri kavruluyorum. Her gün, her an şuram kavruluyor. Yandım. Antep'in adı gurbet oldu. Yuvamın, toprağımın, çocukluğumun adı hasret oldu. Mithat. İyiyim, evde oturuyorum işte. Sen nasıl oldun? Yaran nasıl? Yaram iyiydi abi. Sen bir söyle bakayım. O yüzsüz sizde mi? Ben Melih'i görmedim. Yani bilmiyorum. Abi. Bak bana hikaye okuma. Ya bilmiyorum diyorum sana. Bak sen de sakin ol artık, tamam mı? He abi he. He. Benim Almanya'yı aramam lazım. Unutmuşum buraların sıcağını. Melek. Az önce Mithat aradı. Siz sordu. Burada olduklarını söylemedin değil mi? Söylemedim tabii ki, yani bilmiyorum dedim. Ama o durmaz. Durmaz o. Biz kalamayız burada. Yok sakin ol. Yani bana inandı. Ben geleceğini sanmıyorum. Yok yani o... Taktı o bir kere şimdi taktı. Taktı döner dolaşır mutlaka gelir. Bizim kalacak başka bir yer bulmamız lazım hemen.